My YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My people, Abuja on fire. Abuja on fire. Yul Edochie and Judy Austin think that Abuja is Enugu. Yul Edochie, you wey still go school small, can't you advise your illiterate Judy Austin like me? Can't you advise her? Tell her that Abuja no be Enugu. If she is from the village and she went to Abuja, calling Abuja America, London, Nigeria, London, Nigeria, America. So why is she disturbing neighbors, disturbing everybody, both of you? My people, Yul Edochie and Judy Austin don change Abuja to Oshodi market. Both of them now, they say they started another gbas gbos, my people. This information carry leg o, e carry weight, my people. E hold leg for ground, no be small. Something is happening o. Something is happening. We all know that Yul Edochie has been begging May Edochie. They say Yul Edochie has even involved his family into it. The family that he rejected. Ah, the worst thing is for somebody to use charm on anybody. Charm on somebody is the worst thing that can ever happen to anybody. Pray make person no use charm for your head. Make person no use ojuju for your head. It is the worst thing. Yul Edochie be like chameleon. He himself no even know where e dey. Today e go be red, tomorrow e go be green, next tomorrow e go be yellow. Because of charm, this man no know where e carry head face like snake. Right now, he's begging May Edochie. May Edochie is his problem now. He want to go back to May Edochie. He want May Edochie to forgive him. May Edochie say he don move on. He don move on. She can't anymore. If she for even forgive you, I wish her son dey alive. She for overlook things. But with the RIP of her son, if Yul Edochie is blind, the woman is not blind. The woman is not blind. With the RIP of her son, the same person wey dem suspect, now you still dey with for there. What do you want this woman to do? Come back to you? Hey, my people, May Edochie said she have moved on. She have moved on. Make Judy Austin carry you. He wish you both of una good luck. Yul Edochie say it will never happen. Before, he say he gree o, he gree. He go sign this thing, divorce paper, no problem. Automatically today, as I tell you people before, today eye go clear, tomorrow charm go work. The man sef, his spirit confused. Now they say na May Edochie be problem now. He has went as far as calling all his parents. His papa no answer am. Pete Edochie have totally turned his back on Yul Edochie. He don't want to have anything to do with Yul Edochie. They said he did not even call Yul Edochie. He went to call his eldest brother to tell the brother that they should beg May Edochie. My people, that is not even the reason why I'm doing this video. I'm just torchlighting. The information wey knack my table. I say before I go there, make I first torchlight una, remind una how far we don go for this Yul Edochie matter. Yul Edochie right now say May Edochie must forgive him. Said May Edochie must forgive him. As I'm talking to you, they said May Edochie wanted to file a lawsuit against Yul Edochie again o, because they say the message wey dey enter May Edochie phone every 5, 5, 10 minutes, and May Edochie don't want to block him because he's the father of her children. You no fit block somebody that both of una get connection of children. Something might lead to calling him or something. You can't block such people from your life. So right now, not because of her, but because of her children. But the problem she's having right now is that Yul Edochie is stalking her. This is stalking. The woman say, "Move on with your life." I don move on. Since you decided that Judy Austin is the one giving you peace, joy, and everything, move on with her. While I move on with my life? But why can't Yul Edochie let go of May Edochie? Na that one we no dey understand. Na that one now we no dey understand. Though we know as everything be. But why can't he just face Judy Austin if Judy Austin is really giving him peace? My people, let me go into the koko of the matter wey come hit us o. They said Judy Austin and Yul Edochie, it was no small gbas gbos. No be small gbas gbos for Abuja. Neighbors, They started knowing them o. They don dey know them for their gbasgbos. Because that other day, because of side chick. Today, because of May Edochie. My people, the information that came to hit my table, according to the koko of this matter, Yul Edochie has been begging May Edochie. May Edochie say he no go gree. Now, Yul Edochie don decide. If you people remember that long ago, Yul Edochie said he's going to surprise May on her birthday. My people, the gbasgbos wey dey happen between Judy Austin and Yul Edochie now, it is because of May Edochie birthday. Yul Edochie have decided that since May Edochie no gree, May Edochie no gree forgive am, he is going to give May Edochie a surprise birthday. If you guys remember, when May Edochie opened her foundation, May Edochie no invite Yul Edochie o. It was a surprise visit, August visit. Na Yul Edochie do for that foundation. A lot of people were surprised to see him there. May Edochie sef no know say Yul Edochie was coming. The same plan he is planning for May Edochie. That he was planning to give May Edochie a surprise birthday. But he don try organize with some people close to May Edochie. Nobody dey give am ear. Nobody wan join am. You know, he can't just do everything alone on his own. He needs people that will help him to prepare for this special surprise birthday for May Edochie. But everybody that Yul Edochie is calling, nobody wan help am because they know say e way no pure. If he talk for here today, tomorrow he talk another thing. So as long as he's still with Judy Austin, there is no way anybody that is a friend to May Edochie will support Yul Edochie, because they know that May Edochie has given him an option, telling him that it's either you go with me or you go with that woman. So Yul Edochie decided to go with Judy Austin and still want to keep May Edochie. But he's forgetting that May Edochie gave him an option. May Edochie said, it's either you be with me or you be with Judy Austin. Choose. You no fit dey with two of us. Never. You have to choose. So, my people, now they say Yul Edochie don try with all May Edochie friends, everybody close to May Edochie. E no work. He went as far with her daughter, Danielle. Daniela say she no get time for that one. So nobody is ready to cooperate with Yul Edochie for this surprise birthday that he wanted to give to May Edochie. So for this reason, he felt bad and he said, okay, that he is going to surprise May Edochie on the day of the birthday. He wan buy special gift wey he go give May Edochie for the birthday. He's going to be there, surprise. He wan surprise May Edochie as the birthday dey go on. They said he has been asking information. If you people watch, May Edochie has not been telling us anything about the birthday, all because of Yul Edochie. Because she herself don get information say they say Yul Edochie say he go bounce there that day. He go enter the birthday. So my people, Yul Edochie is planning now of buying one special gift for May Edochie. My people, birthday don dey reach o. Yul Edochie go market. My people, they say buy special gift. I no fit talk am. Special gift for May Edochie. Wrap am. Hey, wrap the gift. Carry am, put for inside car, hide the gift for car. E no carry the gift enter house. So unfortunately, we no know wetin Judy Austin find reach inside car. Judy Austin come see gift. As she see the gift, the first place that Judy Austin mind went was that this gift is for Yul Edochie, fourth side chick, because Judy Austin is the second one. The third one is Smolly but Mighty. This one is the fourth one. My people, Judy Austin thought that it was the fourth side chick that Yul Edochie bought that gift for. Immediately, she don dey unpackage the gift, dey vex, dey provoke. When he open gift, my people, they say it is not a small gift o. Worth money. The gift cost money. Where Yul Edochie see money, I no know. Cost money when he take buy am. And apart from that, they say na wetin Yul Edochie write, na Judy Austin first read down finish. They say the woman first fall sit down. She first sit down before she gets up again, carry the paper, read down again before she went to Yul Edochie. They say you need to see what Yul Edochie wrote on that gift for May Edochie, pouring all his heart to May Edochie, telling May Edochie everything he has been going through in the hands of Judy Austin. Husband snatcher, my people. People that snatch people husband, eh? People, you just see them come out in social media, they will be bragging, showing themselves to you. Let me tell you, those people, they don't have peace. Oh. They don't have peace. They are restless. Restless. That is what they are. My people, they said Judy Austin carry gift, tear the gift anyhow, nyaga nyaga. Pieces am, carry am, go meet Yul Edochie. Carry the gift, go meet Yul Edochie. Say, eh? When I told you to bring money for Stadike and Ada Snake, you said you are busy. You have to fix your. So this is what you are fixing. When Yul Edochie see say Judy Austin carry the gift wey he buy, carry the paper wey he write, tear everything. Yul Edochie charge. My people, get where charm dey work reach o. Yul Edochie charge, rush Judy Austin o. Rush am. They said, Judy Austin say, "You are fighting me. You are fighting me because of May Edochie. You raised your hand on me because of May Edochie." Ah! You go collect. You and May Edochie go collect. Judy Austin, Yul Edochie go collect. Don't be calling May Edochie. Because May Edochie no get wetin e dey do with both of una. Both of una don be past. When something is past, you no dey look back. Na front you dey look. Two of una don dey back of May Edochie long time ago. Face your wetin, your husband snatcher wey you collect o. Face him and stop involving May Edochie into your matter. My people, they say that was how Yul Edochie started insulting Judy Austin. Told Judy Austin all her life history. My people, Judy Austin sit down. Anytime wey Yul Edochie eye clear, when he dey insult Judy Austin like this, Judy Austin no dey talk o. The way Yul Edochie started talking, Judy Austin know that something is wrong. When anytime that Yul Edochie challenge Judy Austin, e get where Yul Edochie dey challenge Judy Austin, Judy Austin go understand say e be like say the charm no dey work again. She go pause. She go pause. That's how she paused. She was looking at Yul Edochie. Yul Edochie said, "Ever since you entered into my life, everything is backwardness. Nothing Abuja wey we come, so wetin? What is happening in Abuja? You yourself wey come Abuja, wetin dey happen? Nothing. Nightclub. You and your sister, or you think I don't know?" So Yul Edochie even know. Yul Edochie don complain o, because this is what she was doing with you when she was in Mr. Obasi house. And you think that karma dey sleep? Definitely she will come for you. Judy Austin, wetin you do for Mr. Obasi house, go do am with you. My people, they say Yul Edochie said, going to nightclub, showing, opening your body, that is all you have been doing in Abuja. See how May Edochie is progressing. See how May Edochie is moving forward. When I was with her, everything was okay with me. But ever since you came into my life, it has become from backwardness to backwardness. They say no be small thing o, Yul Edochie face o. Face Judy Austin. Judy Austin was not able to take the insult again. Now he reply Yul Edochie. Now two of them start gbas gbos. Now neighbor, now he come dey settle them. Neighbor. They said the neighbor say, "Ah, Yul Edochie, our actor, what is happening? What is happening?" Now neighbor come dey, because they never know them. This is the second time they are disturbing their neighborhood. They say na there Judy Austin come dey tell Yul Edochie say, "You are not ashamed. You came to Abuja. You said I'm the one blocking your way. You never spend reach how many days, you don dey carry side chick." Hey, my people. Yul Edochie come open mouth dey look Judy Austin, tell am say, even if he carry side chick, that should not be Judy Austin problem. That should be his own problem. Judy Austin, after all, what is she? Is she not a side chick? My people, Yul Edochie, eh? They say na introduction. This one they say they pay dowry. They say na introduction dowry they do o. You know say introduction dey be like dowry. Until then o, when the final answer go come outside. So my people, they said Yul Edochie told Judy Austin that Judy Austin should not compare herself to May Edochie in any form. Like if she buy gift for May Edochie, May Edochie deserve it. May Edochie deserve every good thing that come from him, because that woman has been patient with him. That woman have gone a long way with him. If not for Judy Austin, my people, dem say na there Augusta jump enter the matter. Augusta come join Judy Austin, which is her sister. You all know that Augusta no gree comot for Abuja because she and Judy Austin, they have plan of getting senators, getting new ministers. That is their plan in Abuja. So right now, they said Augusta jump into the matter. He and Judy Austin come begin dey attack Yul Edochie. Na so Yul Edochie carry bag, run comot for house, leave there, because the noise was getting too much, and both of them were ready, because when Yul Edochie attack Judy Austin, Augusta dey bedroom. As he come outside, come see say his sister dey tell am say Yul Edochie raise him hand on her. Dem say na there Augusta jump. Augusta jump, land Yul Edochie unexpected slap. My people, Yul Edochie was forced to leave both of them because two of them come join her together. They wanted to fight Yul Edochie. They wanted to deal with him, my people. They wan give am physical and spiritual beating. That is what you don't know. That is what they wanted to do to Yul Edochie. But glory be to God for Yul Edochie. Make I still give glory to God for her. Yul Edochie was able to escape from the anger of these two snakes, these two python. Dem for swallow am eye for neat. Yul Edochie come escape two of them anger. My people, as I dey talk to una so, dem say as Yul Edochie dey go, na so he carry a gift wey he buy for May Edochie. He pack a gift for May Edochie because right now Yul Edochie problem is May Edochie, and he has even started talking May Edochie, the kind messages and everything, like message like love, their old time pictures, their old time videos, everything. Keep posting it, reminding May Edochie. May Edochie say e don move on. Yul Edochie no wan accept am. The man no wan gree take am. He no wan gree believe, my people. He no wan gree believe say May Edochie dey go. He no know how he wan take lose May Edochie. Though he dey come out dey brag. Bragging is his problem. Calm down, oga, relax, calm down. Calm down, let your wife know your situation. You were bragging. Now the woman say e don move on. So what do you do? That's how we take dey lose people. I wish you bring yourself down. Maybe May Edochie for come for understand you, but you were bragging. Judy Austin is this, this, that, that. I know say na sham o, but right now, Yul Edochie dey regret. Maybe the sham don still clear. Maybe if he come back, he will still change. But for now, wey be say he head still dey house, na now he know the value of his wife. Know that his wife was his progress, his success, and his joy. His wife was his life, my people. Since May Edochie left Yul Edochie, Yul Edochie have no life, but pain, sorrow, bad luck. Na Judy Austin carry come give am. My people, I go end this video here. So let's wait and see the surprise that Yul Edochie is going to give to May Edochie on her birthday, because she said he's ready to surprise May Edochie on the birthday. Hey, hey, my people, make we wait, make we dey see whether they go let Yul Edochie enter the gate, talk less of enter house when they dey do birthday party. See you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name.